Delfi Vormel 1 podcast ringiga ees. Stuudios on saatejuhid Kaspar Ruus, Kaspar Kütt ja Vormeli ekspert Tarmo Klaar. Tervist head Vormeli sõbrad. Käes on 7. aprill, kell on natuke üle poole 12. Eetris on taas saade ringiga ees. Minu nimi on nagu ikka Kaspar Ruus, minu vastas istub Vormeli ekspert Tarmo Klaar. Tere! Ja paremat kätte endiselt isakanud F1 fan Kaspar Kütt. Tervist! No tere mehed, alustame tänast saadet teadmisega, et maailmas on olukord normaliseerunud, Verstappen võidab, Red Bullil kaksik võit, nii et kõik on nii nagu ühe Austria tiimi jaoks seis olema peab. Jah, see väike Austraalia anomaalia välja, et siis nüüd on kõik normaalsed tegevused on taastunud ja maailma rütm on tagasi paika loksunud. Ja... Ega ja ma... nii on, jah, ma olen nagu hetkeks tukkuma, et jah, tõepoolest... Peres teeb seda, mida talt oodatakse, ei ole selline mökkude maailmameister ja selle koha pealt on paraku jah, kõik taastanud seal, mis puudutab Red Bulli üleolekut ja see, seda jõudude vahekorda neil sees, nii nagu peab olema, aga õnneks seal seljadaga toimub. Seljadaga toimub jah, sinna peagi jõuame, Suzuka ringrajal toimus, täna õnneks oli kell 8 etapp, Austraalias oli vist kell 6 hommikul, et Eesti aja järgi sai ikkagi noh, normaalsel ajal siiski üles, et ei pidanud päris kell 5 hommikul hakkama. Täna nägi isegi päikese valgust, kui üles tõusid, nii et selles mõttes päris mõnus oli vaadata niimoodi varajasem majus palana vormelit. Jah, tavaline töönädala üles tõusime. Kui sa kommenteerisid, ütleme, oli hommikune etapp, kui palju enne stardi algus sul see äratus ja kõik pihtaks? No, kui olid need varased etapid, siis ma kuskil, ütleme, 2 tundi enam starti, siis tõusin üles, pesin silmad puhtaks ja mingid muud strateegilised paigad veel ja siis vaatasin igaks juhuks üle, kas on mingisuguseid värskeid uudiseid veel tulnud ühte äkki ootamatult ennem sõitu, mida võib ju juhtuda alati. Ja et näiteks avastatakse, et auto juurest tuleb midagi välja vahetada, siis see stardirivi võib muutuda, noh, starditakse boksiteet või midagi või siis on veel midagi imelist seal kas või ilmastikuga seoses näiteks nagu Jaapan, kui seal kuni seal sügisel sõideti, siis ei ole teadnud ju, mis toimuda võib. Aga tavaliselt oli jah, see kuskil, no, 2 tundi ennem. Ja. Kuidas tundub, Jaapan on, ütleme, oleme arjunud, et viimastel aastatel on hooaja lõpus, 22 ka Verstappen illustas tiitli seal, väga siukel põnevatel asjaoludel, aga nüüd on kevadel, et... Kas võiks olla sügisel edasi, kas lisab seda vihmasadu värki oleks siis rohkem tõsi, see ka see nädal hakkas möllama natuke? Tead, mulle see vara kevadine Jaapan täitsa meeldis selles mõttes, et no, ilmad olid ju üldpildis väga ilusad, nagu tänagi näitas ja hea, kui on ka siuke nagu päris võidusõidu rada kohe hooaja algus, et me olime siin ju mitu nädalat järjest tänavaringradadel, et see on päris hea, kui me saame ka ühe päris võidusõidu ringraja plus no, logistiliselt vaadates ka on ju väga loogiline, et nad lähevad siin, no kus nad siin seiklesid Keski-Idas ja Austraalis, et see on ju loogiline, et nad lähevad mööda seda teed siis Jaapanisse ja Hiinasse edasi. Logistiliselt igati õige ja teisipidi jälle, ütleme, silmailu oli ju ka, ma ei pea silmas siin kahejalgseid, vaid ikkagi seda, et kirsid õitsevad seal väga, väga uhkeste. Et seda on ju väga kena vaadata ka nendel, kes mootorispordi vastu väga huvi tunne. Ja teisi pidi täpselt, nagu sa ütlesid, et siiamaani on sõidetud sellistel radadel, mis nii-öelda päris ringrajad ei ole, no, hooaja algusest peale. Nüüd esimene päris ringrada ja eks me sõiduni jõuame, aga üks asi, mida mina olen kogu aeg auranud, ma olen selline patoloogiline DRS-i vihkaja. Suzukas oli ainult üks DRS-i ala, stardifinissi sirge. Ja kas sõideta ainult seal mööda? Huvitaval kombel mitte. Ei sõidetud. Ja siit jälle jõuame selleni, et on täiesti mõtetu rääkida sellest, et DRS on ainus viis, kuidas mööda sõita, et hakkame seal punktisüsteeme arvutama, et noh, kes on kõige aegade parim, et seal Fangio aegadesse ka kandime ümber tänase päeva punktisüsteemi. See on kõik kontekstist välja rebitud. Võistus käib kehtivate reeglite järgi. Ja radadega on sama teema, et kui neid DRS-i alasid on palju, nagu oli Austraalias, siis on see võistlustrateegia üks. Kui neid on üks, nii nagu oli Suzukas, ja kui see rada on pikk, nagu Suzuka on, siis see võistlustrateegia on hoopis teine. Ja ei ole niimoodi, et siis oodatakse seda ühte kindlat möödasõidu kohta. Kaugel sellest. Aga selleni jõuame ilmselt.
Jaa, käime vabatreeningud kiirelt üle. Esimene vabatreening Verstappen, Perez, Sainz, noh, selliselt jäi nii-öelda lõpuni välja, et pühapäev ka nii lõppes. Teine vabatreening kiirem oli Piastri, aga mis seal oli, vihmaks tulema ja vabatreeningul saidki lõpuks ajakirja 5 meest ja boksist jõudsid välja, mis siin on, 13 meest. Kokku ja, noh, vihm oligi teise vabatreeningu nii-öelda märksõna ja ka seal midagi erilist ei saanudki toimuda, sest et sõitjad ei saanud põhimõtteliselt rajalegi ja sellepärast oligi natukene või noh, vägagi moonutatud top 5, et RB-d ei olnud päris 4.-5. Koha tiimid, nagu teine vabatreening võiks näidata, aga samas Piastrile väga meeldis ilmselt selle esimene olla, kuigi ta ainult 7 ringi tegi ja ega keegi väga palju rohkem ei teinudki põhimõtteliselt, et kõik ringid jäid seal, noh, mis oli 5 ja 10 ringi vahele, mis sõitjad said teha teisel vabatreeningul. See oli nüüd jälle ilmakes näide, kuidas ilmastiku olud ja ütleme ilmaennustuse jälgimine mängivad rolli, kui palju ja kas üldse rajal käiakse. Muidu see teine vabatreening oleks olnud ju kõigile ajaliselt kellaajaliselt ideaalne, et testida pikki otsi ja kõike, see jäi tegemata. Ja kui palju keegi rajal käis, kas üldse vaevus käima, need, kes aega kirja ei saanud, eeldatavasti nad kontrollisid lihtsalt mingisuguste süsteemide toimimist, muude midagi. No siin nagu jah, näiteks ongi Sauberi mehed, mõlemal 7 ringi, aga nii-öelda aega protokollis ei ole. Aga tegid ju kõik, tegid oma soojendusringi ära ja tulid tagasi boksi. Jah, boksi sisse välja ja siis samamoodi seal, kes seal sõitis, see oli vist küll esimesel vabatreeningul, kas oli üks Aston Martinitest, kellel jälle oli see aerodünaamika rakis seal tagarataste taga ja seal midagi töllardes ja jällegi, kuna Suzuka on päris ringrada ja selline tegelikult ülimalt hea testirada, mis näitab vähemalt hetke jõudude vahekorda, sellepärast seal on väga kiired kurvid, kus on vaja aerodünaamikat, seal on väga aeglased kurvid, võtame see sama nõelasilm ja sikaan. Et seal see automehaanika peab hästi, veermik peab hästi töötama vedrustus. Et siis testitaksegi ja seal oli näha, jah, et paljud jällegi krutisid külge seal esimesel vabatreeningul need igasugused mõõteseadmed, et siis kontrollida, et see, mis nad seal kodus on ettevalmistanud, sest mitmed võistkonnad ju tõid ka aerodünaamika uuendusi, et kas nad siis ikkagi toimivad nii nagu arvutatud ja arvutis jäljendatud on. Esimene vabatreening tegelikult tõi ju ka selle meile, et meil oli üks asendussõitja RB-s. Ehk siis Daniel Ricciardo asemel, kes on üsnagi, noh, ütleme pehmelt öeldes kesise stardihooaja teinud, tema asemel siis toodi Ayumu Iwasa. Jaapani sõitja sai siis Jaapanis sõita siin esimest vabatreeningut RB jaoks ja noh, tema jaoks täitsa okei tulemus selles mõttes, et auto jäi terveks ja viimaseks ei jäänud selles mõttes, et ma arvan, et Iwasa võis päris rahule jääda oma debüüdiga. Nende selliste asendussõitjatega vabatreeningutel on alati see teema, lihtsalt mul on hästi hea tuua see võrdlus. Ma tean, paljudel juba kõrvad jooksevad mingit vette, kui ma seda räägin, et siis kui üleilne aasta sai Jüri Vips Red Bulli testida Barcelonas ja siis ma spetsiaalselt seal vaatasin seda vabatreeningut niimoodi, et lülitusin Jüri Vipsi autokaamera peale. Seda saab ametlikul kodulehegu peal külje peal teha, kuna vabatreeningut ei kommenteerinud tolle ajal, Toomas tegi seda üksi. Siis mul oli see võimalus ja siis oli hea kuulata raadiosidet. Ja veel kord, me ei tea, mida Iwasa testis, ta 2 sekundit esimesest maha oli 16. aegtel, aga ta läbis 22 ringi. Teised siin sellised, noh, rohkem rajal käinud 23 Piastri näiteks. Ja kes nii Piastri 23 ega rohkem jätki? Aga jah, et üldpildis ikka ees otsas seal, jah, läbitud ringide poolest. Jah, mis tähendab seda, et tal oli kindel ülesanne, ta pidi mingisuguseid aerodünaamilisi uusi lahendusi ilmselt testima ja seal jagataksegi korraldusi. Ma jällegi tuletan meelde seda üleilmse aasta lugu, kui Jürile seal konkreetsel rajalõigul öeldi, et nüüd sõidad, läbid seda kurvi 5. käiguga püsikiirusega, sõidad sirgel 5. käiguga püsikiirusega, samal ajal kui seda kurvi, see oli konkreetsel juhul oli 9. kurv Barcelonas, teised läbisid 6. käiguga, tema läbis 5. Nii oli ette nähtud. Ja siis inimesed vaatavad silmad punnis peas neid ringi aegu, näed, ei saanud hakkama. Red Bulliga 16. Red Bulliga, ja mis igane, ega ta oligi seal tagaotseks. Aga see ei olnud üldse tema ülesõne, talle ei kästudki aega sõita, vaid teda kasutataksegi veel kord ära või antud juhul siis ka Iwasat kasutati seal RB-s ära.
selleks, et teha mingit rutiinset tööd, mida tegelikult põhisõitjad väga hea meelega ei tee. No, see on otses mõttes testi sõitja, et teeb teste. See, mille jaoks ta on toodud sinna tiimi ja sinna vabatreeningusse. Ja seda enam, et Ivaseo sel hooajal sõidab superformulat ja, ja ta on siis eelmise aasta, kui eegesti mäletan, Formel 2 üldarvestus on neljas mees peaks olema. Et tal on see Formel 1 nädalavahetuse kogemus on tal nii ehk naa olemas ja teisi pidi Jaapani sarjas sõites on ta seda Suzukat nühkinud küll ja veel, nii et rada kadale tuttav. No ütleme nii, et jälle Ricciardole väike tuli kuklasse või kuidas see, see on, et pinge peal jällegi nagu veelgi rohkem kui tal muidu on olnud. No ma arvan, et kui Ricciardo oleks ka hea soos, ilmselt oleks seal ikka tema seal pandud, sest et Jaapan, kaks Jaapani sõitjat. Just, no just, aga sun oodat sealt naljalt ära ei võtaks vabatreeningult, jah. No ta on, tema ongi see nii-öelda koduvõistluse staar seal. Jep. Ja jah, superformulas on ju, nagu öeldakse, nii-öelda kõige lähedasema F1-le, mitte F2. Et. Just. Kolmas vabatreening, Verstappen Perez, Russell kolmas. Ja mis siin oli Leclerc kümnendana, aga Leclerc oli tiimi peale pahan, et ei saanud testida nii palju kui tahtis, oli vist nii-öelda võistluskiirusel, et, ja, et ta hoiti teda pikalt boksis. Jah, ta seal raadio teel avaldas rahul olematust, et ta ei saanud sellest kolmanda vabatreeningu no, plaanist nagu päris hästi aru, et miks see nii oli üles seatud nagu ta oli, sellepärast, et päris lõpus ta jõudis vist teha, kas ta oli kolmandal ringil ainult, kui tuli finissi lipp juba, et siis kui ta seda noh, oma viimast lõiku nii-öelda sõitma läks. Et selles mõttes jah, natukene hämmastav ja Leclerc seal ta ju ka noh, kvalifikatsiooni nii jõuame, aga midagi tal seal nüüd selle autoga on, mina väidan, et ta ei ole nii kehvaks jäänud. Et midagi seal nüüd ei klappi ja teisi pidi, kui vaatame, kus kohal Mercedes, et kolmas neljas, siis jällegi näide sellest, mida siis ka suuremad spetsialistid kui mina on tähele pannud, mina küll ammu juba, no need suured spetsialistid võibolla sama ammu, sellepärast, et ma siin kaks hooaega järjest kommenteerisin, siis mul ei olnud aega väga neid kuulata. Jahedates oludes, nii õhu kui rajatemperatuuri poolest, on mitu hooaega järjest juba Mercedes kiire olnud. Noh, tuletame meelde seda üleelmise aasta võitu, mis Russell tõi Brasiilias, siis seal olid ka ju suhteliselt jahedad olud ja neil juba, noh, ütleme niimoodi, et selline oks hakkas laiali minema ja arvasid, et nad ongi mingisugused lahendused leidnud oma automuredele, aga tegelikult selgus, et ei olnud, et lihtsalt need, ütleme, temperatuuri tingimused eelkõige mängisid neile trumbid kätte ja antud juhul siin või seal siis Jaapanis nüüd äsja lõppenud võistlus nädalavahetusel oli minu väitel täpselt sama teema. Ja eriti just laupäeval oligi see madalam temperatuur, et võistluspäeval oli juba täiesti nagu tavaline selles üpris soepäev, aga jah, eilne laupäevane võistluspäev jättis küll mulje, et Mercedes on väga kiire, aga see oli petlik ilma tõttu. Ja lähme siis kvalifikatsiooni juurde. Eile hommikul Eesti järgi kell 9 algas. Kvalifikatsiooni võitis Verstappen, mis oli tal vist viies järjest. Teine oli Perez, ehk siis sellega lõppes ka nii-öelda Verstappen plus M-Kump Ferrari sõit ja 1-2 rivi. Aga esimesse sessiooni jäid pidama Guanyu Zhou, Logan Sargeant, Kevin Magnussen, Pierre Gasly ja Lance Stroll, et mis enne ei mainimata Logan Sargeant, kes oli siis 19. Tema pani esimesel vabatreeningul ka matsu, nii et Williamsil mehaanikutel on parandamist olnud oma jagu siin viimase paar etapiga. Kusjuures, kui me siin pärast eelmist etappi imestasime, et kuidas küll see võimalik on, et Formel 1 võistkond läheb hooajale vastu niimoodi, et neil varu šassiid ei ole, mis on reeglitega lubatud, ei ole küll kohustuslik, aga on lubatud, siis vaatasin ühte tiimipealike pressikonverentsidest ja tuleb välja, et nad ei ole ainsad, kellel pole varu šassiid. Et no, vähemalt sellel Alpiinil ei ole ka ja seal on veel mõni tiim muide, kellel ei ole varu šassiid. Hooaja alguses kaasas ja põhjendatigi sellega, et ei jagu nii-öelda töö käsi ja prioriteedid on paika pandud, et need aerodünaamika uuendused, need on A ja O, need on ju ka kõik süsiniklaminad tooted, eks ole. Autoklaavid asjad on kasutusel ja selles mõttes jah, hämmastav, et nii mõnigi võistkond, kellel siis noh, ilmselt seda rahalist ressurssi liiga laialt käes ei ole, kuigi jah, on eelarve lagi, aga seal on teatud kulutused, mida saab sellest väljapool teha. Et
kuidagi ei keskenduta väga sellele, et neil oleks võimalus nii-öelda ikkagi kahe võistlega terve nädalavahetus kaasa teha. Nii et nüüd siis selleks nädalavahetuseks remonditi ära see sassi, mille siis noh, ta tahtlikult ei lõhkunud, aga Albon lõhkuseks, Albon jätkas selle Sargenti autoga ja Sargent sai siis Alboni vana sassi omale. Ja küsiti ju ka ennem nädalavahetust sõitjat, et kas teil on nüüd kuidagi ettevaatlikum see lähenemine võistlus nädalavahetusele, eriti mis puudutab vabatreeninguid, et teil varusassiid ei ole, et kui nüüd jälle mingi litakas peaks käima, siis on päris keeruline siin ennem Hiinat, kuigi ja Hiina on kahe nädala pärast alles. Sõitjad väitsid, et ei mingit erinevalt lähenemist ei ole ja näha oli, et ei olnudki, aga see Sargenti põhjendus välja sõidule, kui ta sõits välja, see oli väga veider, et mis asi seal... Ta ütles vist, et ta ei teanud, kus ta rajal on, jah, midagi sellist. Täpselt. Nagu, kuidas see võimalik on? Nii, et mis mõttes, et see kott peas viidi sinna Suzukas ja siis tõmmati kott peast ära, öeldi mine. Ja siis mõttes, et aga kuhu, kus ma olen? Igaks juhuks sõidan, vaatame, mis juhtub. Et see oli täiesti ämmastav ja James Vowles ka. Tiimipealik. Kaitses teda. Ütles, et jah, et seda juhtub ja see ei ole üldse mingite pingetega seoses, et nüüd on kuidagi see agentil pinget peal, sellepärast, et noh, tal ikkagi võimaldati nii-öelda viimasel hetkel veel teine hooaeg kaasa teha ja no nüüd ta on nagu olnud sunnitud ühe etapi vahele jätma ja irmus tõestamisvajadus on väidetavalt, seda kõik ei ole. Ja mina väidan vastupidist. Ei tea, see Williams on vist on, et nagu sa ütlesid vist eelmise saade, et mis neil sellest aastast tulid nupud alles roolil või? Mitte nupud? Mitte vast, neil oli see... Või see LED-ekraan. Jah, LED-ekraanid, jah. Ja. Nii ta käib. Nii ta käib seal võistkonnas, jah. Mina mainiks veel ära enda nii-öelda lemmikseid ja Lance Strolli. 16. Alonso lõpetas kvalifikatsiooni viiendana, ütleme nii, et ei midagi uut päikesel. Siin on kõik täiesti tavaline hea, et Strollil on, no ütleme nii, et top 5 auto on ju jalgal selles mõttes ja ei saa kuu ühest ikka veel välja, see oli eelmine aeg täpselt sama teema ja noh, Aston Martinit praegu veab ainult üks mees ja see ei ole Lance Stroll, võib öelda nii. Jah, ja kui vaadata seal, ütleme, RB siseheitlust, siis jällegi Tsunoda jäi peale, aga teisel kvalifikatsiooni teises voorus nende vahe oli ju üli väike, see oli, mis ta on siis 0,055 sekundit, et Ricciardo kukkus sellest esikümnest välja 0,055 sekundiga, nii et lootused olid väga kõrgel, et mõlemad heitavad seal esikümne koha pärast pühapäeval, ehk siis täna. Aga jah, see ongi jälle see koht ju, et noh, kui nüüd Stroll välja langes, siis oli põhimõtteliselt üks vaba koht oli sinna Q3, et üks kahest oleks pidanud saama lõpuks, et no ja samas, mõlemad mehed ei mahtunud. Ja samas, kui vaadata neid aegu, siis ütleme, Ricciardo seljadaga ei olnud üldse kaugel Hülkenberg. Hülkenberg on selles mõttes küll, ma saan aru, paljude võistkondade radaril nüüd ja järgmisteks hooaegadeks võib olla, et hoolimata tema nii-öelda tipvõidusõitja kohta, vormelüks tipsõitja kohta kõrgest heast. Et jällegi, tema suudab panna selle haasi vähemalt kvalifikatsioonis väga kõrgele kohale. Magnus on alles 18 ja selgelt alla jäänud. Ja siis Bottas ju ka oli tegelikult, ütleme, selles pundis, et Tsunoda, Ricciardo, Hülkenberg. Ja Bottaselt oli väga tugev esitus küll kvalifikatsioonis, et Joe tiimikaaslane oli ju täiesti viimane kvalifikatsioonis, aga Bottas oli, noh, vähemalt esimeses kvalifikatsioonis oli täitsa ju vist top 10 isegi. Et selles mõttes oli väga tugev tulemus tema poolt, jah. Ja Q3 siis, nagu öeldud, Verstappen oli kiireim, Perez teine, Norris oli kolmas ja Sainz neljas. Charles Leclerc oli kaheksas, mis näitas ka seda, nagu sa enne mainisid, et midagi seal hetkel autoga ja tema vahel ei klapi. Ja minule meeldisid seal paar põnevat raadiosidet, kus siis ühel hetkel Hamiltonille, kes siis lõpuks oli seitsmes, öeldi, et kuule, et sul on Verstappeniga ainult pool sekundit vahe, siis ta küsis otsa, et kus ma võtan selle pool sekundit. Et ja, see oli vist, üsna optimistlik oli tiimi poolt. See oli vist kõik kolm, Hamilton, Leclerc ja Alonso, kõik said selle sõnud. Jaa, oli ja, küll, jah. Et kuule, Verstappen on sest pool sekki ees ja kõik on lihtsalt, nagu, mul pole mitte midagi rohkem teha. Palju nagu, õnne. Põhimõtteliselt jah, et nagu, no, tore teada, aga ma ei, no, kõik kantsid endast pigistasid täiesti maksimumi välja ja tulemus on ikka see, et Verstappen on pooles äkki kaugusel. Kus juures Leclerc ütles seda, et noh, ta oli hämmingus. Ütles, et tunne oli hea ja muide ma vaatasin ka tema ringi jällegi
tema autost nii-öelda, see võimalus on seal olemas F1 TV-s ja mina ei näinud ühtegi sõidu viga ja ma saan täitsa timingust aru, et ei pidurdanud kuskil pikaks, trajektoor ei läinud laiaks, kes nüüd vaatas võibolla esimest korda Jaapani etappi, sellel võis tunduda, et pidevalt seda nõelasilma lasti pikaks, aga tundub niimoodi, et nõelasilma kurvis ongi ideaal trajektoor, mitte seda kurvi sisekülge lõigates, vaid ongi seal kuskil, ütleme, sisekurvist arvates kuskil esimese kolmandiku peal või poole raja peal on see ideaal trajektoor, et võetakse sellise suurema kaarega. Et seal ka mingisugust sõiduviga ei ole ja Leclerc ütles, et ta on täiesti, ta on segaduses. Et ei olnud, noh, sellist tunnet ei olnud, et midagi oleks nagu otseselt valesti olnud, aga aega ei ole. Ei olge mausad, no Leclerc ja kvalifikatsioon, kui tema kaheksas on tegelikult üsna harjumatu, tavaliselt on ta seal Verstappen järel kohe või top üks isegi. Ja mulle meeldiski see, noh, nüüd rääkides Verstappenist, kui tema oma ringi oli ära teinud ja kvalifikatsioon läbis, tema oli hoopis pettunud oma ringis. Tema oli, et kurat, nagu oleks võinud veelgi paremini sõita, on ju, et ma oleks nagu, see oli okei ring oli põhimõtteliselt, et esikoha saada. Ja samas vaadata, et tal oli okei ring ja vahe Peeresega oli ju ka väga väike. 66 sajandiku just. Ja, et siis selles suhtes, no, pannes need asjad kõik konteksti, siis tänase päeva seisuga ma ei näe küll mingit põhjust, miks Peerese koht peaks kõikuma Red Bullis. Aga kvalifikatsioonis oli veel see huvitav aspekt, et kui teised tegid siis nii-öelda kaks kiiret ringi, siis Leclerc tegi ju ainult ühe. Jaa, aga seal oli põhjus. Sellepärast, et esimesest kvalifikatsioonivoorust sai ta edasi kasutades ära kaks pehmet uut rehvikomplekti. Ja siis neil ei jäänudki muud midagi üle, kui minna nii-öelda täis panga peale seal viimases kvalifikatsioonivoorust. Leclerc siis panigi nii-öelda kahe kiire ringi momenti vahel siis tegi oma ringid ära, et esimene sats tegid siis oma ringid ära, siis Leclerc oli vahepeal rajal, siis tegid teisel uuesti. See oli huvitav vaadata. Ja seal nii-öelda teispidi Verstappen sõitis väga, väga ekonoomselt. Oli vist Q1. Sõitsin ma ringi ära, oli mingi kalendriga esimene. Tavai, järgmised hoiame autot rehve. Absoluutselt. No, kõik õige. Et ei olegi mõtet. Ja nii see kvalifikatsioon oli, jõuame täna kell 8 alanud sõidu juurde. Nii, kus meil see? Jah, L8 algas sõit, ütleme 8.04 oli, noh, mitte läbi peatatud, punane lipsis tuli, sest et esimese ringil mõne kurvi järel Daniel Ricciardo ja Alexander Albon põrkasid kokku, mõlemad lendasid rajabarjääridesse ja sellega, ja kuna need olid saanud kahjustada, siis pooleks tunniks sõit peatati, et nagu see olukord oli, siis mis seal oli... Ricciardo oli eespool, Albon natuke tagapool, Ricciardo vist ei näinud, et paremalt tuleb Albon, Albon oli jäänud ka kuskile minna enam, läksid ja, seal, ühe isi ja teise tagarattas kokku. Natuke oli ka selles mängus oli Lance Stroll ka, kes oli siis vasakul pool rada, Ricciardo keskel ja Albon paremal, et noh, kolm autot väga kitsasse Suzuka rajale ei mahu lihtsalt ja selles mõttes jah, ta oli küll, põhimõtteliselt oli võidusõidu nii-öelda õnnetus, aga noh, Ricciardole peab natuke süüd ikkagist vist andma ja et ta vist keskendus Lansile ja nagu ei pand, jah, põhimõtteliselt ma usun seda, et ta ei pandki Aleksandrit tähele, aga tuleb panna ja Alex sai ikka päris korraliku löögi sai selles mõttes ikka otse barjäärides, et või rehvi barjääri siis mitte päris nii-öelda rajapiiresse, aga rehvidesse. Aga jah, sellest siis tuli punane lipp välja ja lausa pooleks tunniks sai siis mitte suitu nautida. Aga alguse sai see kõik sellest, millise rehvi valiku oli keegi võistleja või võistkond teinud. Et mul on siis spikker ees, ma nüüd, kui otseülekandes olen, siis ma seal seda spikrit enda jaoks luua ei saa. Või noh, ei ole kunagi teinud, siis vaatad silmpunnis peas seal mitut monitori ja püüad samal ajal rääkida ka rahvale midagi. Aga stardis oli selline lugu, et esikümnest ainult Alonso läks pehme rehviga rajale ülejäänud esikümne sõitjad, kuni 11. kohani tegelikult olid kõik valinud omal keskmise rehvi segu. Ja siis pehmega startisid Alonso, Hülkenberg, Bottas, Albon, Ocon, Stroll, Gasly ja Sargent. Ja seda starti, kui need punased liput tulid välja, starti ju näidati söögi alla, söögi peale seal igast asendist, igasugu autodest. Ja üks põhjus oli kindlasti see, et Ricciardo startis selle keskmise kõvadusega rehviga ja ta sai ka kehva stardi.
ja teemast pandi ju vasakult ja paremalt mööda, ta kaotas, ütleme, pärast esimest kurvi oli ta kaotanud kuskil kas 5 või 6 kohta minu meelest. Ta startis 11. Jah, ta startis 11, aga ta teemast sõideti seal vasakult ja paremalt mööda ja valdavalt sõitsidki need pehme rehvi valinud sõitjad. Ja nüüd, no mina hindan seda küll selliseks võistlusolukorraks, sellepärast seal oli näha ka, et jah, tõesti ta keskendus vasakult tulevale, see oli siis troll, jah? Ja. Ja see oli näha ka, et hetk ennem sinna seal Suzuka S-ides, ennem sinna esimesse S-i minekut, ta korraks lausa pealiikuseks sõitjatel muidu ikka jälgib silmadega, siis ta lausa vaatas vasakule hetkeks, et kus kohas see troll on. Ja mina väidan, et Albon läks sealt nokkima, kust midagi nokkida ei olnud. Ja lõpuks ta ju tähendab autot põrkset kokku sel viisil, et mis oli siis Alboni esiratas või esitiib lõikas läbi tegelikult Ricciardo paremuse taga rehvi. Siis tegi Ricciardo piruetti ja sealt siis Albonil ei olnud ka kuskil enam. Albonil oli üks tee otse rehvides, see oli väga lühike tee ka, aga et mina julgen väita, et lõppkokkutes see oli võistlusolukord, ma hetkel ei tea, ma üsna ruttusin pärast otse ülekan, et seda teeme ja seda saadet praegu, et lihtsalt Albon oli natukene optimistlik ja muude midagi. Jah, ma olen nõus, et seal kui korrati ka, siis oli näha, et viimasel hetkel ennem seda esimest S-i, mis keerab vasakule, võitis Ricciardo natukene nõksaka paremale. Hea küll, aga tegelikult mina Ricciardole otseselt midagi süüks ei paneks kui muud, et kehv start oli. Aga kokkuvõttes mõlemale valus, Williams jälle hakkama masinat üle seitama, raha läheb jälle, nad on niigi kõige rohkem on, mis läinud nii-öelda avariikuludeks. No neil läheb vist, enam iga etapp läheb üks auto ja laia taha. Vormel per etapp on päris kallis lõbu. See on ikka, no see pole odav, ütleme nii. Aga siis, kui nüüd punased tulid välja, siis hakkas kehtima see reegel, et kõigil võistlijatel oli nüüd õigus uus rehvi valik teha. Ja mis rehvidega siis starti mindi otsustasid uueks kordustardiks, seal siis arvestati, et koos sinna rajale tagasi sõidu ringiga, et kaks ringi oli tehtud, põhimõtteliselt nagu kolmandal ringil oli siis uus start, et kaks ringi oli justkui sõidetud, aga siis olid otsustanud teissuguse rehvi valiku kasuks võrreldes esimese stardiga Hamilton, kes algselt oli keskmiste peal, siis ta läks uude starti kõvade rehvidega, Russell kõvadega, Tsunoda 10. Kohalt algselt startis keskmistega, siis otsustas pehme kasuks. Ja Zhou ka, no tema siin suurt siga ei tapnud muidugi, tema startis nii tagant, tema ka pehmega, aga siis lisaks, kes algselt olid pehmega läinud starti, Ocon, Gasly ja Sargent, ka nemad otsustasid siis kõva rehvi kasuks ja siis tuli uus paigast start ja paigast start tehti siis paigast start järjekord lähtus sellest, milline oli järjestus pärast esimest sektorit. Sellepärast, et punased lipud tulid siis välja, kui liidrid olid juba, no tegelikult kõik olid juba esimese sektori läbinud. Siis tulid punased lipud ja see võeti siis aluseks teise starti järjekorra paikapanekul. Ja, see tähendaski seda, et Tsunoda, kes oli muidu 10. Startinud, pidi nüüd mingi 15. või 16. Alustama, et ta oli suur kaotaja küll selles esimese ringi kokku põrkes, ja kuigi tema otseselt kellegagi kokku ei põrganud. Ja show oligi siis päeva lõpuks kolmas ja viimane katkestaja, tal vist käigukast ütles üles. Mm-hmm. Aga enne ka, kes seal boksis, vahepeal oli üks veider 5 plus sekundiline peatus ka. Ja kus ref ei vahetatud midagi, nagu ma ei saa aga, mis karistust tegid, ju ei antud. Karistust ei olnud ka. Ei, ja nad reguleerisid esi tiiba. No, okei. Okay. Mingil põhjusel, et millegi ta seal rahul ei olnud, aga üsna peade tuli uuesti ju. No just, siis, ja sinna ta jäi. Et niimoodi need kolm katkestasid. Noh, ütleme, Verstappen võitis, Perez teine, seal ei ole midagi rääkida. Perez teeb omad ära. Perezist võib selles mõttes nii palju rääkida, et tegi päris mitu ilusat möödasõitu ka ja tema ju selles mõttes põikus seal teise ja mis ta oli mingi viienda koha vahel, et kogu aeg pidi jälle üles ehitama ennast sealt viiendast kohast, aga ta tegi väga kiiresti efektiivselt, et kui siin sõidu lõpupoole oli olukord, kus ta pidi Leclercist üsna kiiresti mööda saama, et siis nii-öelda teist kohta kiinnustada, siis mina algselt arvasin, et Leclerc võib suht pikalt hoida Perezt oma selja taga, et nad võivad siin võidelda, aga Perez tegi väga lihtsalt ühe liigutusega, tegi siin starti-finishi sirgel selle asja ära ja läks teisele kohale, et tema poolt oli väga, väga hea sõit. Ja Perez oli üks nendest, kes ei kasutanud ju nii-öelda ainult starti-sirget ära.
Ja just et tema. Tegi ja. Ka julged ma Hamiltonist või Russellist, võibolla mõlemas tegi julged manöörid. Ja Perez ja Tsunoda olid kaks põnevat venda, kes kasutasid, mitte ainult, vist Stroll ka isegi, et kõik kasutasidki neid S-kurve mõõdusõitjateks, kus muidu põhimõtteliselt mitte kunagi vist ei tehta väga mõõdusõitjateks, väga julged proovivad seda, aga Tsunoda leidis selle tee vist esimesena, siis hakkasid ilmselt nagu kõik proovima, et kui Tsunoda sai, siis äkki saan mina ka ja siis tulid mõned päris ägelt mõõdusõidud, tulid seal just S-kurvides. Et... No Tsunoda, ütleme, tal seda... kus ma ütlen, julgusest või keevalisusest tal puudu ei ole, et kui ta mingitki näeb, ma arvan, ta kohe paneb. Julgus, keevalisus kodupubliku ees ka, et tema andis showd küll ta ei raha eest. No vaevalt nüüd seal teised võistlid seda Tsunoda tegemise niimoodi jälgisid, et tema siit seal, et nüüd lähen mina ka, et ega keegi vahisel rääres. No peale Alonso, kes aegajalt vaatab. No Alonso jah vaatab ekraane, no eks need teisedki vaatavad lihtsalt Alonsot on meile rohkem esile toodud, aga tõesti, nüüd ongi paras aeg tulla siis selle juurde, et mina patoloogilise DRS-i vaenlasena ütlen, et palun väga, üks DRS-i ala ainult ja jah, esimeses kurvis sõideti tõesti palju mööda, aga täpselt S-ides sõideti mööda, sõideti ka lusika kurvis mööda, sõideti nõelasilma kurvis mööda. 130R-is sõideti 130R-is mööda, mis on see ülikiire vasakule. Nagu nii, ennem 130R-i on ju tegelikult ülipik sirge, mis läheb mäest üles. Mm-hmm. Seal ei olnud DRS-i mm-hmm. ja palun väga, saab küll. Ja nüüd ongi see teema, et kui olukorda on vastav, rada on pikk, üks DRS-i ala, ja kui sa nüüd otsustad oodata seda ühte DRS-i ala, mis tegelikult on suht lühike, siis sa kaotad ju ringi peale, noh, summa summarum, kaotad võimalikule järgmisele konkurendile, keda sa püüda tahad, tohutult palju ajaliselt. Ja see sunnib jalad kõhvalt välja võtma ja... Ei ole seda juttu, et oi, nii must õhk on ja seal kiiretes ei saa ja seda refi sodi on nii palju idead reaktori kõrval ja seal oli nii libe ja polnud võimalik. Lasti vasakult ja paremalt, ei olnud mingit küsimust. Et just kui vaatame seda esimest kurvi, see oli ju päris pöörane tegelikult, kui mõtled, et jälle, kui mitu korda seal väliskurvist mindi. Ja kõik püsisid rajal, mm-hmm. ei olnud mingit probleemi. Kui vaja, oskavad sõita küll. Absoluutselt. Et selles suhtes jällegi jumal tänatud, et see Suzuka etapp nüüd oli selle koha peal, kus ta oli ja loodetavasti ta sinna ka jääb. Aga jah, Carlos Sainz, mina tahaks teda kiita. Kolmas koht alustas neljandana, jättis Saudi Araabia vahele, igal ülejäänud etappil on olnud kolmas, või tähendab mitte kolmas, poodiumil. Ja üks võit ka. Üks võit ka Austraaliast, jah. Et ütleme seal, mis ta langes äkki, ta oli vist viies, siis oli jäänud circa 10 ringi lõpuni, küsis, et oota, mille eest ma nüüd võitlen. Öeldi, et poodiumi võtta, vend läks Norrises mööda, sai üsna kiirelt Kalle Klerkist mööda, kellel anti ka läbi lillede mõistat ära hakka väga jaurama. Ma arvan, väga et jaurama. Jah, Leclerc ise ka, mis tegelikult mm-hmm. selles mõttes tuleb tervet Ferrarit kiita, et ma ei usu, et ma ütlen seda ka strateegiliselt väga hea nagu töö Ferrari poolt, et Leclerciga ka, et Leclerc suutis siis ühe peatusega terve sõidu ära teha, et mitte keegi teine ei saanud seda. Leclerc siis jah, oli vahepeal ju liider, vahepeal teine. Sainz oli ka korra liider ja selles mõttes jah, Leclerc alustas üldse 8. kohalt ja siis selle ühe peatusega tõusis märkimisväärselt ja kui Sainz siis lõpuks mööda sai, mis oli mingi 3-4 ringi enne lõppu, siis Marc Leclerc teadis see, et tema refid on ju nii kulunud juba ära, et pole mõte, et Sainziga võidelda, vaid just Norrist oma selja taga hoida. Ja natuke ta seal katta püüdis, aga neil oli jah, 10 ringi oli see boksipeatuste vahe. Ja nagu sa ütlesid, et tema oli ainus, kes ühe boksipeatusega sõitis ja põhimõtteliselt ta valitigi ju ka publiku poolt päevasõitjaks tegelikult põhjusega, sellepärast, et tema tõusis kohtade arvestuses kõige rohkem. Startis 8. lõpetas 4. Startis 4 kohta, tähendab tõusis 4 kohta, Sainz tõusis ühe koha. Ja Verstappen Perez jäid sinna, kus nad olid. Norris kaotas 2 kohta võrreldes stardiga, Alonso kaotas 1 koha, Russell võitis 2 kohta, Piastri kaotas 2 kohta, Hamilton kaotas, Tsunoda alustas 10. Lõpetas 10. ja Tsunoda ka kuigi tegi tegelikult 2 boksipeatust mm-hmm. ja kasutas kõiki 3 rehvi segud. Ja Tsunoda viimase vahetuse sõitis koguni siis nende kõvad rehvidega 30 ringi. Nii et kõva tulemus ja tõesti ma olen nõus, et üle hulga aja mina olen ka nõus Ferrarit kiitma, et strateegiliselt tehti seekord tõesti kõik õigesti minu mõelest. Ja kui Red Bullil kõik toimib, nagu seekord toimis, siis kolmas neljas on no selles mõttes maksimum. Jah,
Selles mõttes üllatav, või noh, pole mitte üllatav, aga McLarenid olid ikkagi suht pettumust valmistavad, et nad tegelikult kiiruse poolest olid ikkagi ju, ma julgen öelda, teised kõige kiiremad siis Red Bulli järel, aga sõidust pole küll nagu midagi just näidata, et viies ja kaheksas koht ja strateegiliselt ka nagu nad ikkagi jäid alla Sainzile, Leclercile, Ferrari strateegiosakonnale. Mulle tundub niimoodi, et selles suhtes on nad kohad ära vahetanud autokäitumist, mis puudutab, et kui eelmisel hooajal Ferrari oli hädas sellega, et auto oli rehvisöödik ja McLaren väga ei olnud, siis nüüd on vastupidi. Et just põhiteema oli see, et rehvil sooritusvõime kukkus ja ega siis Leclerc ei oleks suutnud ju nii kaua väljas olla nende keskmiste rehvidega, ta oli 27. ringil, noh, mul on liidri järgi võetud, et liider oleks 27. ringil ja siis tuli Leclerc esimest korda boksi ja mis tähendas siis seda, et praktiselt sõitiski pool sõitu, sõitis ära ühe rehvi komplektiga ja keskmisega ja siis krutiti need kõvad alla, nii et lõpuks need olid tal ka siis 27 ringi all. Et see oli, noh, suurepärane etteaste sõitjalt, meeskonnalt ja jällegi kordan, et ilmselt Ferrari on leidnud nüüd rohtu sellele, et auto ei sööks rehvi. Ja tundub, et seal on igati pidi paigas. Ka selle poole pealt, et noh, teatavasti ju Sainz ei jätka selle aastajärel Ferraris, aga ei ole mingit seda, et kunstlikult Leclerc jupitame vastat olukorrale ja reageerivad ilusti. Ja. Ei, see on vist F1 TV kommentaatorit ka rääks, et see on see kuidagi Fred Vasseuri käitumise või nagu meeldivuse järgi, et las sõitjad ikkagi nagu võitlevad, et me ei jaga siin nagu nii lihtsalt korraldusi nagu Ferrari võibolla kunagi tegi, et meil on ikkagi kaks sõitjad, kes mõlemad taavad poodiumit, et las nad oma vahel otsustavad põhimõtteliselt, et kui vaja, siis sekkume, aga üldjoontes las sõitjad ise otsustavad selle asja oma vahel ära. Ja no, praeguse seisuga on ju Sainz tegelikult tõesti väga hea sõiduvees ja nad olid erinevate strateegiatega rajal selles mõttes ka, miks neid kunstlikult sundida võitlema, kui oli oht ju, et tagant tuleb Norris ja võibolla nokib siis, noh, kas just mõlemad nokid ära, aga ühe vähemalt, et selles suhtes see korraldus, noh, mis meil raadioteel vähemalt edastati, et mitte võidelda, Leclerc natukene küll püüdis võidelda seal, aga mitte niimoodi, no meeleheitlikult tegelikult. See oli üks katmismanööver ja kogu lugu. No Leclercile jääs see sõnum oligi, et sinu võitlus käib Norrisega. Just. Ja, just, et mõtle põhimõtteliselt. No Mercedes on siuke, no, mis nad olid 7-9, Russell oli 7, Hamilton 9. Siuke, noh, punktid nagu tõid ju midagi ära, aga ütleme, no poodiumeitlusi siis on kordagi, kui olid, siis olid tänu sellel, et lihtsalt teised käisid boksis varem. Nad käisid päris ilja, Hamilton oli vist eelviimane enne Leclerci, kes boksis käis. Ja neil on, noh, nagu enne ka natuke rääksime, nende nii-öelda mured on samad, mis ikka, et kui hakkavad refid üle kuumenema, siis on paasti. Ja täna oli üks haruldane raadiosõnum Lewis Hamiltoni poolt, kes siis, ma arvan, esimest korda oma karjääri jooksul ise küsis, et kuule, kas lasen Russelli mõõda. Et ma arvan, et sellist asja, no võibolla see hooaeg, nüüd kui Hamiltonil on nii-öelda hundipass käes ja ta lihtsalt põhimõtteliselt niisama tiirutab, siis äkki me kuuleme veel seda sõnumit, aga ikkagi näitab, kus minu meelest mis seisus Hamiltoni või kus Hamiltoni pea praegu on. No ega ta nüüd hundipassi päris pole saanud, et ise läks minema. Vabatahtlik hundipass. Vabatahtlik, jah. Aga see oli tõesti üllatav ja jällegi, et nende tempo, noh, kui vaatame lõpuprotokollis, et esimesele kaotasid need seal üle 40 sekundi, Russell siis 46 sisuliselt ja Hamilton 49 sekundit peaaegu ja poodiumi heitlus oli neist üle 25 sekundi kaugusel, siis kiirust ei olnud. Jällegi, täna, kui start anti, siis õhk oli 22 graadi ja rada oli 41 sõidukäigus, no graad sinna tänna muutus. Et mingil hetkel oli õhk 23 ja rada oli 40, aga see nüüd nii oluline vahe ei ole. Aga täpselt, et nagu me rääkisime, vabatreeningut ajal oli oluliselt jahedam. Ja jahedamas see nende auto töötab paremini kui soojemates oludes. Sõidust veel nii palju, Nico Hülkenberg oli 11. Ma ise väga lootsin, et ta saab selle punkti jälle kätte, seal vahepeal Magnussen tagapool kaitses oma jagu ja äkki Bottas vist kurtis, et ta vahetas siis seda nii-öelda sõidujoont liiga palju, mida siis ei tohi teha. Jah, et sõitis ussi, aga ta sõidujoont ei tohi pidulus maa peal kaks korda muuta ja muidugi sellest võib ka karistus saada, kui sa
no lihtsalt sõidadki niimoodi ees, loogeldes sõidad nii-öelda ussi. Ja ühte olukorda meile näidati ka, aga seal Julian Palmer, kes seal F1 tiivis kommenteeris endise sõitjana, no, tema ütles, et no poldi ju nagu väga, aga näks ta selline täpselt maitse asi rohkem oli, et pidurdus maa peal ta sigadus ei teinud. Ja see oli kõik selles mõttes nagu kiirendades ja, ja. Et see oli, noh, ma ütleks ka, et pigem Magnussoni poolt sõike kaval võidusõidu manööver ja et ei olnud otseselt karistamist väärt. Ma ise lootsin sellest Saudi-Araabia kordust, et Hülkenberg on kümnes ja Magnusse rikub, ütleme, iga tagantpool oleva mehe päeva ära. Aga, ja, aga no, täna oli küll selles mõttes, et Tsunoda tehnis selle kümnenda koha ilmselgelt välja, et ei saa, tema vastu ei saanud ikkagist keegi. See vahe oli ka ikkagist mingi 20-25 sekundit. Jah, selles mõttes oli kindel. Ja. Aga sõidu puhul veel, mis mul meeldis, oli see, Fernando Alonso kaitsesõit või kaitsetöö Oscar Piastri vastust, et Alonso ja Piastri heitlesid oma vahel ikkagist ju minu ajast mingi paarkümend ringi ja Piastri, kes peaks olema ilmselgelt kiirem autoga, ei saanud Alonsost kuidagi mööda ja lõpuks pidi veel Russelli ka nende kahe vahele laskma. Et Alonso siin tegi trikke siin DRS-iga ju vahe peal, et kui ja noh, see oli see, kuidas siis öelda, et tegi Sainzi, et hoidis Piastrit DRS-i kaugusel endast, või noh, täpselt nii-öelda DRS-i sees, et siis nende tagant kiiresti lähenev Russell ei pääseks nende ette vahele või ette kuidagi ja oli lahe vaadata, kuidas vahepeal, kui see vahe Alonso ja Piastri vahel veniski äkki mingi 1,4 sekundigi peale, siis paar kurvi hiljem oli juba 0,3 või mis iganes sekundit, et Alonso siin mängis täpselt nii nagu ta ikka teeb. Alonso on selles mõttes jah tegi Sainz, et ta pigem siis pidurdas Piastrit just, et Russell jõuaks talle selga ja et siis Piastri vähe sellest, et no, loodab kohta parandada, peaks selja taha ka vaatama, et tal see tähelepanu oleks hajutatud ja seetõttu siis äkki olukord, no ütleme, laheneb Alonso kasuks ja laheneski. Täpselt see juhtuski, et Russell saigi tänu sellele tegelikult mööda Piastrist. No siin on, mis neil on, üle 20 aasta vanuse vaheti ja kogemusi sama palju vaheti. No absoluutselt ja no, Alonso on vana rebane. Ja Russell ja Piastri kaks nooremat kukke, siis nemad ju veel läksid täitsa nagu päris lähedal. Russell ju surus süüdistuste kohaselt, ütleme niimoodi, välja Piastri seal ühes kurvis. No ma ütleks nii, et täitsa surus ka välja ikkagist, et väga kaugelt. No see oli pärast seda 130 erri siis, ehk siis lõpu šikaan või põelda võib jah. Lõpu šikaanist ta ikka väga siis nii-öelda tagant poolt surus end kõrvale ja üritas natuke jamada Piastriga. Muidugi seal oli see vahe ka, et Russell oli siis esikümnest ja mõlemad Mercedesed olid keskmise rehviga. Teised olid kõik kõvadega, et seal oli see refi kõvaduse vahe ka ja lõpuks Russellil olid, kui finissib langes, siis olid refid allult 16 ringi, Piastril kõvad refid 21 ringi, nii et sealt tuli ka see vahe. Ja see oli noh, eriti ilmekalt just seal esimest kurvis mööda sõidul näha, et see, ma algul vaatasin, et nüüd vend lendab kaadrist välja ja tribüünidelt ka üle, aga jäi rajal. Kõik oli väga kontrolli jäänud, jah. Neli etapp on sõidetud, ma ütleks, Jaapani GP võtab selle praeguse jõudude vahekorra väga ilmekalt kokku. Red Bull on esimene, Ferrari teine, McLarenis siis M-kumb nopib selle nii-öelda kolmandat paremat kohad, no mis kajastub ka tiimide arvestuses. Mercedes sitsib seal nii-öelda esikümne lõpus, eks siis tiimide arvestus neljandana, Aston Martin on paremust viies auto ja siis, kui emal kellelgi midagi juhtub aala, no see kordi Stroll esikümnest välja, siis nopib kas RB, millel siis nii-öelda tähendust ei olegi, ongi RB või Haas, siis tänavusoo järgi nopivad need paar üksikud punkti ära, et selles plaanis on hetkel ikkagi selge jõudud vahekorda välja onnistunud. No, ma ütleks võibolla isegi, et Mercedes on viies kõige kiirem auto, et Aston on neljas, aga nad on siin põhimõtteliselt ja, punkt on vahega ainult. Ja Aston on siin põhimõtteliselt ühe mehe tiim, et noh, Lance Stroll teeb siin täna ka, no kiirust oli tal, ma ütleks küll ja veel, et see kümnes koht ise ära nappida, aga ta ei siin Tsunoda taga toppama mitugind ringi, ei saanudki lõpuks mööda ja siis veel toodi ta kümme ringena lõppu veel toodi sisse ka, ma ütleks täiesti põhjus, et ta oleks võinud lõpuni ka sõita, aga toodi veel sisse, pandi pehmed rehvid alla, ma ei tea mis mõttega, et aga jah, selles mõttes Lance teeb siin kõik, et tal ei oleks tulevikus kohta kuigi
kuigi Papastrol lumab tiimi. Ta oli ka sõidu ajal päris pahane seal ja mingi hetk ütles, et see kiirus, mis meil on sirgel, et see on mingi oma kategooria, no, see mis toimub. Et... Veider jaa, sest et, no, vaata mida Fernando teeb. Jah, just, et... Vaata isiteks oma tiimi ka, sest siis hakka kurtma siin mootori kiiruse kohtumis iganes on ju. Kuigi tegelikult Alonso on ka selle sama sirge kiiruse üle kurtnud, aga seal... Aga vahe on sees, ütleme, jah, tulemustes. Seal muidugi need F1 TV, nüüd keegi ütleb, et teen kõvasti reklaami neile. Aga sealt ma seda vaatasin ja kuulasin, meenutasid kohe, et kuidagi selline déjà vu tunne tekis, et, mm-hmm. et natuke teises sõnastuses, aga aastate tagune Alonso... McLareni roolis öeldud auto, et GP2 engine, GP2 engine ja siis oli McLarenil Honda mootor ja Suzuka on Honda kodu rada. Et see oli midagi sellist, mida... Ja mõtleme nüüd selle peale, et 2026 Aston Martin hakkab kasutama Honda mootoreid. Noh, me ei tea muidugi, kes siis Alonso jätkab, aga see on kuidagi irooniline. No Alonso PR-i pärast ei muretse, selle eest... Seda ma olen juba aastakümneid teanud, ja, et tema ei tea sellist asja. Mis meelel see keelel? Jah, just poliitkorrektsus ei olegi tema jaoks vajalik. On, ja. Aga ma arvan, et sellega on Jaapani sündmused kokku võetud, ega siin midagi tark enam isada ei ole. No ütleme nii, et jätkuvalt Alpine on täiesti Ali. Oma, ma ei tea, F87 liigas on ju, et nemad... GP2? No sellest veelgi madalam on ju, et nemad teevad siin täiesti oma sõitu, et... Nad panid ju kokku ka. Selles on väga väike kontakt oli küll oma, et õnneks kumpi auto kahjustus ja ka mitte midagi saanud, aga jah, nemad teevad siin täiesti oma asja, et minu arvast nad olid mingi... No kui Logan Sargent ei oleks oma välja sõitu teinud siin paar ringi enne lõppu, ja rajale tagasi tulnud, siis oleksid nad olnud vaheldamatult või nagu täiesti kindlalt viimased lõpuprotokollis. Aga jah, võtame paar küsimust ka. Üks see eelmine saade ette lugemata, selle siin raputan ise endale tuhka pähe. Sven küsib, kirjutab, esiteks hea podcast, head kommentaarid, ärge väsige, täname ja tundub, et ei väsi esialgu. Ja küsib, kas me mängime ka F1 fantasy mängu, ehk siis nii-öelda fantaasialiigat on, mis teist igeles öelda. Pean ütlema, et ei mängi. Ei ole kokku puutunudki. Kus juures olen küll kunagi, kui see tuli, see oli äkki siis 2-3 hooaega tagasi, kui see fantasy kõik tuli F1 kodulehel, siis ma mõtlesin, et tundub huvitav kuidagi, et panen mingi tiimi kokku, aga ma olen siuke väga ebastabiilne netimängur, et tavaliselt huvi kestab paar minutit kuni tund on ja siis mõtlen, et ei jaks enam, aga kaun endale, kes ikka viitsivad fantasiga tegeleda ja tegelikult tundub täitsa huvitav. Mina ka ei mängi, ma ei mängi ei kossus, jalkas, vormelis ega kuskil fantasit. Umbes samal põhjusel või noh, isegi kui mul võiks huvi olla, aga ma on piisalt ajameel, et mul tuleb meelda alles pärast sõitu, et peaks midagi muutma. Ja, see on ju selline asi, et sa pead iga, või noh, põhimõtteliselt enne igat etappi pead jälle uue tiimi kokku panema ja siis noh, ütleme, et võib väga lihtsalt meelest minna tiheda töönädala puhul või mis iganes on ju, et taaskord need, kes viitsivad fantasiga tegeleda, väga lahe on ju, et sellega tuleb ka kindlasti mingi osaliselt fänne juurde F1-le ja paljud viitsivad süveneda rohkem mingitesse vormidesse, lugudesse, et see on ennast väga lahe. Mina ka sellega ei tegele ja ei tegele ka igasugu simulatsioonsõitudega või virtuaalvõidusõiduga, et pole kunagi tegelenud ja huvitaval kombel mitmed tuttavad on hämmingus olnud, mõtlevad, et noh, mul nii kuni ma selline peast sodib ja selline sügava võidusõidu puudega, et mul on seal mingi eraldi tuba, kus on siuke vinge sinu rool raata. Ja tool. Ja mis rool, mis rool, kuule, ole ei, nüüd okay, rool. Terve tool, ei, sa ikka alahindad täiega. Arvataks, et mul on ikka selline korralik siuke simulatsiooni, päris, noh, päris. No kusagilt Ferrarist saadud ikka, on ju, no, muidugi, täpselt, jah, second hand. Igaks üks ralli turvapuur ka ümber. Ja ikka ikka. Ja halo ka kindlasti. Mine sa tea, mis juhtum hakkab. Isegi ei ole huvi. Müstilisel kombel mul ei ole isegi huvi sellise asjaga tegeleda. Et mulle meeldivad noh, rohkem päris asjad ja eks jällegi, et kommenteerivad ju need, kes ise ei oska. Et jääme selle juurde. Ja Ando küsib, et kus kanalit võimalik F1 vaadata, ütleme sellest aastast eesti keeles näeb K3 platformidelt, et ekstra spordi all on vist. Ja mina ise vaatan seal,
ma tean, teie mõlemad vaatate F1 TV. Ja mina olen iseenest väga suur F1 TV fänn küll, et mulle just meeldibki see nii-öelda valiku mitmekesisus on ju, et sul on ja sul on need nii-öelda F1 TV oma kommentaatorid, ja. Alex Shake ja Joel Palmer, aga sa saad ka panna nii-öelda rahvusvahelise feedi, kus siis David Croft ja Martin Brundle vist on need põhivennad. Nad vahetuvad, pluss muidugi kõik need telemeetriad ja raja map või raja kaart ja siis sa saad iga sõiti oma seda asja vaadata, oma kaamerat, et F1, mina olen iseenest suur F1 TV fan. No mina ka juba pikki aastaid, ammu juba olen sealt vaadanud ja just sel põhjusel, et seal sa saad vahepeal istuda sõiti autosse, kui huvi on ka sõidu ajal vabatreeningutel, isegi järel vaatamises, mis puudutab F1-te, F2 puhul kahjuks mitte ja sealt F1 TV-s saab vaadata ju F2, F3 ka vabatreeninguid. No kõik kogu programmi ja saab tagant järele vaadata. Ja muidugi see ka, mina kui suur ajaloo huviline, siis seal on, no ütleme nii, et kindlasti kõik 2000-ete sõidud on juba kõik üles pandud vaatamiseks ja eks nad ajapikku tegelevad ka nii-öelda kaugema mineviku digitaliseerimise ülespanekuga, et nii-öelda ajaloo huvilisel on kindlasti F1-TV no ka heavalik. Ja et seal on need, ütleme ka 70. aastate hooaja kokkuvõtted ja no nende selline resii kvaliteet või kuidas öelda, see kokkulõikamise kvaliteet on nagu ta on, aga ikkagi mingi pildi saab, kes sõitsid, millised need autod olid, rajad kõik, et see on huvitav. Korralik promonurk nüüd tehtud, aga asjast. Ise küsisite. Ise küsisite. Jaapan on läbi, Hiina GP tuleb siis 2 nädala pärast, 21. aprill. See on ka hommikune ärkamine. Ma vaatan kohe, mis keld on. Tarmo võib midagi vahel öelda. See ei ole mitte üks hommikune ärkamine, vaid see on nüüd selle hooaja esimene sprinti nädalavahetus. Jaa, sprint on ka, muidugi. Ja nüüd saab siis rääkida sellest, et sprinti nädalavahetuse formaati on muudetud. Seda on tähtis teada, see on see, mida mina olen jauranud, et nii peaks tegema ja jumal tänatud on siis Liberty Media, härrased ja FIA asjapulgad kuulanud meie podcasti. Isiklikult minu poole pole pöördunud, eks ilmselt on häbenenud, aga igatahes on nad minu sõnu kuulda võtnud. Ja nädalavahetuse formaat näeb siis niimoodi välja, et kõigi sprinti nädalavahetuste formaat sel hooajal. Et reedel on üks vaba treening, sellele järgneb sprinti kvalifikatsioon, seal on siis 4 tundi vahet, vabandust 3 tundi vahet, nii et konkreetselt Hiinas esimene vabatreenik hakkab meie järgi 6.30, lõpeb 7.30 ja sprinti kvalifikatsioon algab siis 10.30 meie järgi. Laupäeval sõidetakse meie järgi hommikul kell 6 sprint ja põhisõidu kvalifikatsioon on pärast sprinti ja pärast sprinti autod ei ole enam kinnise pargi tingimustes, peenes väljamakeeles park ferme tingimustes enam ei ole, mis tähendab seda, et autosid saab jälle ümber seadistada, et kui seal sprinti sõidus avastati, et midagi toiminud nii nagu nad soovisid, siis nüüd on see võimalus muudatused sisse viia, mida varem ei olnud. Varem oli reedel ju põhisõidu kvalifikatsioon ja põhisõidu kvalifikatsioonist alates autodelt kinnise pargi tingimustes. Mitte midagi peale esitiiva kallete ja refi rõhkude. Ja see valmistas ju oma jagu peavalu. No see on see jah, et kui sul on juba näed vea ära ja ei saa mitte midagi teha. Jah, lihtsalt lajutad käsi ja istud seal kuskil tagaotses. Ja siis järgneb siis laupäeval, nagu öeldad, 3 tundi hiljem, kui sprint planeeritud on maksimaalselt tund aega, siis kell 10 meie ajärgi konkreetselt Hiinast rääkides on kvalifikatsioon ja põhisõit pühapäeval meie ajärgi jälle kell 10. Nii et selles suhtes reeglite muudatus on oluline ja teisest küljest eks ta on natukene selle koha pealt intrigeeriv, et kuna sprindisõit on enne põhisõidu kvalifikatsiooni ja seal jääb 3 tundi pluss jääb vahet, siis kui keegi peaks seina sõitma, siis on tööd rohkem kui rublaest. No Williams on ilmselt väga stressis, ütleme nii. Williamsi poisid on mures. Ma arvan, neil on nii-öelda kõik on valmis juba. Nad juba teavad, et see tuleb.
eelmine öö või noh, mis eelmine, tuleb enne välja magada ja Red Bull kõrvale ja hakkab pihta. Et... Kus juures ega seal Williamsil nalja ei ole, neil, kui ma õigesti mäletan, siis nad enne Miami't, see on siis, mis pärast Hiinat on järgmine etapp, enne Miami't siis, neil ei ole varusassiid. Nii et nad peavad hakkama saama nendega, mis on, nii et kui midagi nüüd juhtub, kas või reedel juba, siis on suur võimalus, et me ei näe kumbagi Williamsi startis. Nii et Logan Alexander, ei mingid survet poisid. Ei, no pressure, no pressure. No pressure poisid, tehke nüüd. Jah. Jah, nii ta on, et edu Williamsile ja ma arvan, et sellega tõmbame selleks korraks joon alla. Oleme eetris uuesti, võime juba ette ruttavalt öelda, et Hiina GP saadet teeme esmaspäeval erinevatel asjaoludel, nendest räägime juba siis pikemalt, aga seniks kõigile head pühapäeva jätku. Nautige kevadet. Nägemist. Delfi Vormel 1 podcast ringiga ees.